Ya. Chalo bo. Chalo bo, chalo bo. J.I. Kathar lapen abitung atum alanglitum Karbi Lo Charli Asong aphan condemn nangji, Karbi Lo Charli Asong aphan boycott nangji pu. Anchot kalisi Karbi Lo Charli Asong aphan Karbi Students Association pu adim, Kar Kidnappers Association pu J.I. Kathar laso comment kipi labangke Karbi Lo Charli Asong atum kroi thekthe. Alangke inut Karbi Lo Charli Asong klemvek abang pusi alang Shillong kedo ahut alangke president ta klem longlo pu alang lason alang kachethan alam do. Seta inut alang lason KSA klem abang, anchot klem barim abang, anchot ta kali alang KSA klem ahut alang kachekrongset pulote alang Karbi Lo Charli Asong aphan alang boycott nangji, condemn nangji pu anchot kali kidnappers pu kipu abangke lake Karbi Lo Charli Asong atum kroi thekthe lapen Karbi arat athengno, Karbi arat athengno lapen Karbi Lo Charli Asong aphan J.I. Kathar diya chohangvek nangji pusi netum Karbi Lo Charli Asong pen hangponlo. Pini netum Karbi Lo Charli Asong, dak Karbi longri apharman, Karbi khei apharman, Karbi pindeng sumpot apharman, dak kachingthur nangji asai along an sitame Karbi akhei atum aphan keraikomji aphan Karbi Lo Charli Asong atum arjap thip pensi do. Karbi Lo Charli Asong mahang kethek pen Karbi akhei kesung abangke pajokji aphansi Karbi Lo Charli Asong mahang patheklo. Seta pini laso asong aphan J.I. Kathar thangbak be atumi tumi dik keseng APHLC laso asong pensi J.I. Kathar abangke Karbi Lo Charli Asong aphan kapinrem, Karbi Lo Charli Asong aphan boycott nangji, laso kaningje abangke lake Karbi J.I. Kathar che-envek nangji pusi netum Karbi Lo Charli Asong pen ahin pen netum choningri do ingtung. Nangtum aphan kidnappers pusi nangpu laso apot nangtum pilo tham? Pini laso adim alongsi netum pu ingtunglo. Karbi Lo Charli Asong aphan Karbi pu adim kidnappers pu. Karbi Lo Charli Asong aphan le lake kipu kali. Seta Karbi akhei aphansi lake kipulo pu abangke lake netum Karbi Lo Charli Asong pen ahin pen netum pulo. Laso kipu thak, aputhak abangke netum J.I. Kathar aphan sitame netum pinrem ponlo. Pen kevangji arni sitame netum solangdo Karbi aphan choningri abangke Karbi Lo Charli Asong aphan anuttin a-Karbi sitame, Karbi Anglong arat an sitame Karbi Lo Charli Asong arjap thip pensi do nangji, pen la Karbi akhei aphan, khei angbong kepacharvoji aphan, lahai kethan thap abangphu aphan ke pangthek nangji pusi netum Karbi Lo Charli Asong ahin pen netum choningri dun ingtunglo. Pini netum non ta mes, netum Karbi Lo Charli Asong ahin pen Hemprek lapen longri akachingthur along netum kaiketa arjap thiji, netum dak along tin asi tin, netum kachingthur aphan kekhamkhe along abangke laso amonit aphan pangtheksi netum la alanglitum against ke netum arjap thiji. Dak ke netum BJP alam ave, Congress alam ave, dak netum madu aparty sitame dak Karbi Lo Charli Asong aphan jongsi nangkhamkhe dunlo pulote netum laso adim abangke netum kachesong tangte pen kachesong abang netum arjap thipji pusi netum nangtum athengno pen netum pu ingtunglo. Ta chinilo kadokave Karbi Anglong arat dak pini J.I. Kathar amephi kekai nangkok abangke kedamtang apor ahut alangli KSA ke aphan ke kidnapper student association pu kipu abangke nelitum alangliphan condemn lo. Alangli konat aron pen ke alangli kidnapper pu kipulo. KSA ke lake Karbi. Ke Karbi apotsi alangli Karbi amen kapaprai aphan kaboli apotsi nelitum pini ke alangli amephi me kai nangkoklo. Lasi nangli komatlo J.I. Kathar? Nangli komatlo J.I. Kathar Karbi amen kelali aphan kaboli abang? Nelitum nang pini apor ahut ove kimi non peace and development, unity along nelitum isivet kachingrumji apor ahut nangli nangkethakdunji abang J.I. Kathar komatlo? Nangli Karbi arat aphan diya chohang hetik, nelitum KSA asong atum, nelitum kachesong, chesong bomji pusi nangliphan nelitum pini pen warning nangpilo. Nangli J.I. Kathar, nangli Karbi arat aphan nangli diya chohang hetik, nelitum KSA asong pen nangliphan nangchesongji. Athe ke lake kidnapper kali Karbi pu. Karbi Student Association lake nangli neli le ki-il kali. 1959 pen amahang kethek asong. Lasi nangli abangke laso Karbi amen kelali aphan kaboli nelitum song do-an nelitum kroikre. Nangli diya chohang vek nangji pusi nelitum pini dak nelitum nangli mephi ame kekai along pen choningrilo. J.I. Kathar go back! Go back, go back!